ကတုမဟာတဲ့ နတ်မင်းကြီး လေးပါးတို့၏ အစောင့် ပရိမန္တံဖြစ်သော အာဍာဏာတိယသုတ္တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်း အာဍာဏာတိယသုတ္တံကို အာဍာဏာတိယသုတ္တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမဟာရတ်နတ်မင်းကြီး လေးဦးတို့၏ အစောင့် မန္တံကိုပါ ထီသွင်း၍ လက်ရှိ ပရဇ္ကြီးပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထီသွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi caṇḍehi jarākippasakāribhi parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Etesaññe sasambuddhā anekasatakoṭiyo sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā brahmacakkaṃ pavattayanti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā bhaṭṭhiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā brahmapabbāyā suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ gatī bandhū mahessāsā gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā yassa sukkacca mānassa saṃvarīpi nirujjhati. Yassa sukkate suriye divasoti pavussati rakkhasopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ adhipati dhataraṭṭhoti nāma so. Ramati nissaggidehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavussanti pisūna piṭṭhimaṃsikā. Pāṇātipātīno luddhā corā nikkhantikaṃ janā. Ito sā dakkhiṇā disā itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ adhipati ဝိရုလ္ဟော iti nāmato. Ramati nissaggidehi kumbhaṇḍehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādisabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhato, tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha sukessati suriyo ādicco maṇḍalimāha, yañca sukessamānassa divasopi nirussati. Yattha sukate suriye saṃvariti pavusati, rahattopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādisabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhato, tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yena uttarakuruṃ homā nirusudassano, manussā tattha jāyanti amamā aparighā. Na te visaṃ pavabbanti nāpi niyanti niṅgalaṃ, akatthapākimhaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Agaṇaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalaṃ, tundikirehi pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūhitvā sabbā disā anupariyāyanti pasārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā thūpikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā, antalikkhe sumāpitā. Ātā nātā kusinātā parakusinātā nātā suriyā parakusitā nātā. Uttarena kasivanto janogamaparena ca navanavuttiyā ambara ambaravatiyā. Āḷakamantā nāma rājadhānī kuverassa kho pana mahārissa mahārājassa Visāṇā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇo pavusati. Pasessanto pakāsenti tato tatarā tato tarā ojasi tejasi tato sati sūro rājā ariṭṭho nemi. Rato pi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato patāyanti sabbā pi tattha sāravatī nāma yattha yakkhā virūpakkhaṃ santi tattha nissamphalā rukkhā nānādisāgaṇayuttā mayūrakuñjābhirūḍhā kokilā diva kuhī jīva jīvakā saṭṭhete atho uddhavā cittaka kukkutaka kulerakā vane pokkharasalikā tūkasālikā saṭṭhete dantamāṇavakāni ca sobhati sabbakālañca kuverā naḷinī sadā. Ito ca uttarā disā itīnaṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato ramati nissaggidehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesāpi buddhaṃ dissamānā buddhaṃ ādissa bandhūnaṃ dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisadammassañña, namo te purisottama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiññāto, tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā vo bhavantutarāyā, sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Āroccaṭṭhāya vo rakkhatu, āṭānāṭiyasuttaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu.